بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Bhâri' lastarè èjellassaghi kadhi ponapa abdhina sareng ajunan amolja'aghi ghuru bân montut faèdah dhâri ghuru. Bân èjellassaghi ampon ri'-bâri'èpon manabi amolja'aghi ghuru ka'dinto bânnè kalabân coma nyèyom tanang, bânnè coma kalabân manjheng, tapè kalabân atanya. Kalabân atanya dâ' ka ghuru. Berarti sampèyan ampon amolja'aghi ghuru bân nganggep ka'dinto ghuruna ajunan. Padâ bi' sampèyan entar ka dokter, amolja'aghi ka dokter èngghi ka'dinto ketika sampèyan mator dâ' ka dokter, mengadukan dâ' ka dokter sadhâjâna panyakèddhâ sampèyan. Tapè manabi sampèyan entar ka dokter, sakit apa? Adâ' sè sakè', Dok. Terros sampèyan napa kè kanto? Sopo kèng terro afoto sareng ajunan? Kèng terro aselfie sareng ajunan? Nèka ta' amolja'aghi dokter nèka. Ta' nganggep jhâ' nèka dokter. Tapè manabi sampèyan nèka nganggep ka dokter, èkabâlâ ka jhubâ'na sampèyan, èkabâlâ ka sakè'na sampèyan, pas kapala èparèngè obât, èdhâ'âr sareng ajunan. Nèka nyaman nganggep dokter. Saka'dinto jhughân ketika entar dâ' ka dokter atè, abdhina sareng ajunan atanya dâ' ka beliau, dâ' remma panyakèddhâ atèna abdhina, kadhi ponapa èlmo abdhina ma' sengka, jhâ' sampè' tonggu panggilan dhâri beliau. Tapè abdhina sareng ajunan ampon ngadâ'in ka beliau, abdhina ka'dinto, saka'dinto, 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 males, lako ngalamon, enga' ka masa lalu, kadhi ponapa abdhina terro bârâs saka'dinto. Nèka nyamana nganggep dâ' ka. Nèka sè èkoca'aghi istifadah, minta faèdah dâ' ka kèyaè, montut faèdah dâ' ka ulama. Mangkana beliau ka'dinto ajellassaghi bân sèttong ulama, napa nyamana sè ghuruna beliau, ghuruna Al-Imam Zarnuji ka'dinto adhâbu, "كم من شيخ كبير في العلم والفضل أدركته وما استخرته." Abdhina ka'dinto kasta. Dhâbuna ghuruna beliau ka'dinto. Abdhina kasta polana lambâ' engko' nototèn bânnya' ulama, tapè bi' engko' ta' toman èpèntaè istikharah. Artèna ta' èmusyawarah, ta' èrembhâghâ. Bân nèka penting abdhina sareng ajunan. Karana manabi orèng ghellâ' ka'dinto istikharah, maka orèng ghellâ' ka'dinto ta' kèra bhâkal lopot. Bân ta' kèra bhâkal èna manabi orèng ghellâ' ka'dinto amusyawarah. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم علمنا الاستخارة كما علمنا القراءة. Dhâbuna sahabat, Rasulullah ka'dinto nganjurraghi, ngajhârraghi abâ' untuk selalu istikharah dâ' ka Allah, padâ bi' engko' èajhâri sareng Rasulullah maca soradhân, maca Al-Qur'an. Artèna, Rasulullah ka'dinto serrèng makon sahabat untuk istikharah. Nè' sakonè' istikharah, nè' sakonè' istikharah, nè' sakonè' istikharah. Saka'dinto jhughân istikharah dâ' ka Allah, tapè èbhârengngè kalabân amusyawarah. Amusyawarah sè sangat penting èngghi ka'dinto bânnè amusyawarah padâ bi' musyawarana ajunan ka'dinto, musyawarah kubra ka'dinto. Ka sè nyamana lebbi teppa' ka munadharah. Munadharah èngghi ka'dinto, napa nyamana tukar pikiran antara thalibul ilmi bân thalibul ilmi. Nèka nyamana munadharah. Munadharah tuh saka'dinto manabi nèngalè neng tab-kètab, ketika bâdâ thalibul ilmi, santrè bân santrè abu-dhâbu, nèka nadhartuhu wa yunadhiruna fil ilm. Engko' abu-dhâbu masalah ilmu. Tapè kabânnya'an ketika musyawarah, nèka biyasana arapat. Dhâddhi rapat ka'dissa' aslina musyawarah. Ketika bâdâ sèttong parkara, apa pecahan, mencari permasalahan dari masalah ka'dinto, keluar dari masalah ka'dinto, otabâ mau melakukan sesuatu, nèka nyamana musyawarah. Dhâddhi bâdâ parkara, abdhina samangkèn akabinna. Maka nèka parlo amusyawarah dâ' ka rèng seppona, dâ' ka ghuruna, bân saka'dinto. Mangkana èman ajunan bâdâ neng pesantren. Ta' musyawarah dâ' ka ghuruna. Artèna ta' musyawarah, ta' èpèntaè pendapat dâ' ghuruna. Ka'dinto kadhi ponapa? Apa? Abdhina ka'dinto terro ambuwâ. Jhâ' pas langsung buru mon terro ambuwâ. Ghi' mator ka ghuru, pasra dâ' ka ghuru, èkasokanè ngèdinè abdhina ambuwâ, ta' èkasokanè abdhina. Cekka' ka'dinto. Nèka musyawarah penting. Idin, bânnè idin ghi, napa nyamana? Arembhâk dâ' ka ghuru. Arembhâk dâ' ka dzawir ra'i, dzawil akal. Orèng sè andi' akal samporna nèka cè' pentingnga. Nèka sè èmaksod istifadah, mènta faèdah dâ' ka ghuru. Tapè manabi bâdâ neng pesantren, ta' toman abu-dhâbu sareng kèyaè, ta' toman abu-dhâbu sareng ghuruna, kèng koro la maso' kellas, molè, maso' kellas, molè, maso' kellas, molè, temmo adâ' neng pesantren. Nèka nyamana ta' mènta faèdah dâri, ta' ngala' faèdah dâri ghuru, ta' ngala' faèdah bâktona ghellâ' bâdâ neng pesantren. Tapè manabi orèng sè ngala' faèdah dâri pesantren, nèka sarè ru-ghuruna neng pesantren, pèntaè faèdah, pèntaè bu-dhâbu, mangkana ka'dinto èjellassaghi, "At-tamalluqu madzmum illa fi thalabil ilmi." Caper, cari perhatian. Apa ghellâ' bhâsana? Terro alem. Terro alem ka'dinto ta' lebur, bhunten. Ah, terro alem apa, Cong? Cong. Ta' bhâghus, kecuali è dâlem nyarè èlmo. Yakni, bânnè nyarè èlmo, bâdâ orèng caper cari perhatianna ghuru, malè ghâmpang mon èidinin. Otabâ kabân melanggar malè ta' ètindak. Ah, nèka bhunten. Maksodda caper dâ' ka ghuru, cari perhatianna ghuru, ka'dinto ollè ketika lil istifadah, mènta faèdah. Mènta faèdah. Bâri' marè èjellassaghi neng sèttong pelajaran, Sayyidina Abu Musa Al-Asy'ari ketika ngaon maos Al-Qur'an, kalagghuna èkabâlâ jhâ' Rasulullah malem ngèdingngaghi. Rasulullah mèreng bâcana ajunan, "Wahai Abu Musa, ajunan maos Al-Qur'an malem Rasulullah mèreng." Dhâbuna Sayyidina Abu Musa, "Andaikan engko' tao Nabi malem jhâ' Rasulullah mèreng tang bâcaan, maka engko' lebbi mabhâghus tang bâcaan." Artèna, Sayyidina Abu Musa mau mencari perhatianna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Lau alimtu annahu istama'a qiraati lahabbartuhu tahbira." Nèka dhâbuna Sayyidina Abu Musa Asy'ari radhiyallahu ta'ala anhu, nafa'ana bi ulumi wa bi suhbati. At-tamalluq, nyarè perhatianna ghuru. Nyarè perhatianna ghuru ka'dinto penting lakaran. Cari perhatianna ghuru ka'dinto. Sampè' abdhina sabbhân èyèmotè è bâkto mondhuk neng inda Syaikhina Abuya Sayyid Ahmad bin Muhammad Alawi Al-Maliki. Dhin maso' ka ka'dissa', sareng para santrè ka'dissa' èdhâbuwi, "Bânnè dinna' kodhu nyarè cari perhatian ka ghuru, ka Abuya." Nyarè perhatian ka Abuya. Dhâddhi, mon la ngajhi kètab, marè ngajhi kètab, jhâ' ju'-toju', bân. Langsung manjheng. Anu apa? Adhung kopi. Karena ka'dissa' manabi lastarè maos kètab, bâdâ sholawat. Dhâddhi lastarè maos kètab, bâdâ sè sholawat, bâdâ sè syi'iran. Lah, ketika sholawat ka'dinto orèng bânnya' adhung kopi, adhung permen, nèka bukan bungo, malè nyarè perhatianna ghuru. Nèka sè èkoca'aghi thalabun nadhar. Thalabun nadhar, nyarè perhatian daripada ghuru. La ilaha illallah. Bân nyarè perhatian nèka penting. Karena manabi bâdâ santrè perhatiaghi sareng ghuru, karena ghuru ka'dinto memperhatikan murid, bânnè memperhatikan, napa nyamana? Bânnè memperhatikan saka'dinto. Tapè memperhatikan pas èdu'aaghi neng tengnga malem. Kapan diperhatikan sareng ghuru, kapan la adu'a, ghuru ka'dinto pas sampè' terbayang asmana ajunan, terbayang mowana ajunan è bâkto ghuru ka'dinto adu'a, bhâjjhrâ ajunan, cè' bhâjjhrâ. Cè' bhâjjhrâ. Karena jhâ' mèreng sampèyan neng Tarim, mon bâdâ, napa nyamana, bâdâ sèttong morèd ka'dinto ollè perhatian dâri ghuru. Gara-gara bâdâ na'-kana' mellèng, kemudian na'-kana' mellèng ka'dinto ènasèhatè kalabân santrèna. Jadi bâdâ na'-kana' mellèng, kemudian ènasèhatè kalabân santrèna. Ketepatan ètengalè sareng ghuruna. Bâdâ na'-kana' mellèng ènasèhatè sareng santrè ka'dinto. Pas ketepatan ètengalè sareng ghuruna. Ghuru beliau, ghuruna wali min auliyaillah. Pas adhâbu, Engko' adu'aaghi teng-tengnga malem untuk santrè ghellâ' sè anasèhatè engko'. Andaikan orèng rowa ibadah 20 taon, ta' kèra dâpa' ka dârâjhâddhâ tang du'a. Artèna orèng ghellâ' èangka' dârâjhât sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, malebbihi ghârâ-ghârâ du'ana engko', ghârâ-ghârâ du'ana ghuru dâ' ka morèd, ka'dinto lebbi rajâ, lebbi tèngghi dârâjhâddhâ daripada ibadah selama 20 taon. Anapa? Karena ketika ghuru ka'dinto pas sampè' ngangka' asta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, pas terbayang mowana morèd ghellâ', bhâjjhrâ orèng ghellâ'. Bhâjjhrâ santrèna ka'dinto. Bâdâ neng sèttong kètab, Minhatul Ilah, ècarèta'aghi. Nèka serrèng ècarèta'aghi neng ka'dinto. Bâdâ sèttong orèng terro dhâddhiyâ wali min awliyaillah. Nyarè ghuru sakèrana orèng ghellâ' ka'dinto bisa semma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katemmo sareng sèttong alim ulama, ètemowaghi sèttong. Bân terro dhâddhi èngghi, terro dhâddhi wali èngghi. Neng bingkong sabulân. Ollè sabulân, dâteng polè. Sabulân ka'dinto pokok nyarè èlmo, haddam, nyapowen, apa sadhâjâ. Ollè sabulân dâteng, abdhina ghi' ta' dhâddhi wali. Tamba ghâllu. Sabulân aghi'. Nambah sabulân aghi'. Adâ' sabulân, ma' adâ' perubahan kok, rè biyasa bhâi. Ta' apa, ta' mèmpè, ta' apa, yâ, itu gendheng. Cako-cako, arep la bânnè wali. Èkasaf sareng wali. Jhâ' kertek nyajhi tang adâ'. Nambah bân samènggu aghi'. Nambah samènggu aghi'. Ghi' adâ' perubahan sakalè. Oh, coba, coba. Tapè ma' cako-cako, tapè kertek, tang atè temmo. Mator ka ghuru. Kadhi ponapa abdhina samènggu ma' sobung perubahan, nambah 3 arè aghi'. Ollè 3 arè ghi' sobung perubahan, nambah saarè aghi'. Kapan nambah saarè, had ngaddhom, khidmah, anu, la bâjâ, pokok wali rè malem. Sobung, adâ' perubahan sama sekali. Ollè saarè. Bân satèya entar dâ' ka sèttong dhisa. È dhisa jiyâ bâdâ pasar. È tengnga pasar rè bâdâ orèng. Orèng jiyâ ahli maksiat, pamabuk, orèng kabbhi, soro ka engko'. Ongghuwân entar ka sèttong dhisa, neng dhisa ka'dinto bâdâ pasar. È pasar temmo nyarè tokang mabuk, sarè fulan. Sarè ongghu kan tokang mabuk-mabukan. Teppa' nyarè nèka orèng, "Anapa bân ma' nyarè nèka?" Bâkamma orèng, "Bu, empon nèka pamabuk, dhâddhi ola' neng kanto nèka. Sella neng pasar ghi' dhâddhi ola'." Marè ka'dinto èghibâ orèng, ètèrèt, èpangadhep ka ghuru. Èpangadhep ka ghuruna, èsabâ' neng seddi. Èpangadhep ka beliau. Ghuruna ka'dinto nèngalè mona. Pas ngangka' tanang. Orèng sè mabuk ka'dinto sadar. Temmo nangès orèng. Atètèsan. Ètengnganan polè. Èdu'aaghi polè. Jhâ' dhâddhi nangès. Nangès, "Ya Allah, demi sapora, dhusa," nangès dhâddhi. Kasta kabbhi bâdâ. Èdu'aaghi polè. Marè èdu'aaghi, langsung orèng ghellâ' ka'dinto neddhep, neng. Bi' ghuruna pas bi' kèyaè nèka èbu-dhâbuwi tentang èlmo sè sobung neng kètab. Nyambung. Sè asal mabuk nèka ollè èbu-dhâbuwi èlmo sè sobung neng kètab. Èngghi ka'dinto ilmu laduni, ilmu sè langsung dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan Al-Imam Romli teng-ngaddheng adhâbu saka'dinto ketika ètanya'aghi fatwa, Imam Romli ka'dinto teng-ngaddheng adhâbu saka'dinto, "Haddatsani qalbi an Rabbi." Ampon kapan adhâbu ilmu nya' nèka rèpot santrè sè nulis. Jadi mereka keterangan mon pas haddatsani qalbi an rabbi. Engko' tang atè èberri' tang ilmu. Oleh ka'dimma jawaban ajunan Imam Romli. Tang atè ghi' bhuru èberri' kabhâr. Tang atè èbâlin sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala langsung. Wah, rèpot itu santrè Imam Romli sè haddatsani qalbi an rabbi. Ya Allah, santrè jhâlân, haddatsani qalbi an rabbi. Ghellâ'-ghellâ'. Nèka Abu Dhabi. Santrè ghellâ' sè terro dhâddhi wali nèka kasambu'. È dimma ilmu rè mangko ta' nemmo. Abu Dhabi, tentang Pangèran, tentang sifat Nabi Muhammad, tentang nèka kabbhi. Sifat Nabi Muhammad sè sopo neng kètab. Bâ' nèka ngaonèngè sifat Nabi Muhammad, ghântheng, apa boleh, sabbhâr, nèka, sadhâjâ. Nèka Abu Dhabi sifat Nabi Muhammad, tentang cahayana Nabi Muhammad, tentang kaagunganna Nabi Muhammad, sopo neng kètab. Santrè nèka bingung. Dâri kamma? Orèng ghellâ', orèng ghellâ', orèng sè bâ' nèka adhâbu dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhèrra, adhâbu kèyaè, "Arè pamabu' bi' engko' èdu'aaghi tello kalè la wali min auliyaillah. Andaikan engko' kasokan, andaikan engko' endâ' adu'aaghi bâ'na, maka bâ'na la dhâddhi wali dâri sabbhâr. Coma engko' terro dhâddhi bâ'na rèya sabbhâr nyarè parhatèanna engko', sampè' bâ'na rèya samporna kawalianna, ta' jâdâ." Karena biasana orèng langsung beri jâdâ, beri kawalian nèka langsung jâdâ. Dhâddhi pagghilâ kan, sebenarnya sè wali. Engko' ta' terro bân walinya dia, wali sè bertahap. Mangkana è ka'dinto èdhâbuwaghi, "At-tamalluqu madhmum illa fi talabil ilmi. Fala budda li talibil ilmi minat tamalluq lil ustad lil istifadah." Nyarè parhatèanna ghuru ka'dinto penting, kèng malè bisa ngala' faidah, faidah ilmuna, faidah akhlakka, faidah nèka du'ana sè lebbi penting polè. Nèka ketika orèng abâ' dhâddhi parhatèanna ghuru, semma' ka ghuru. Bânnè ma'-semma' ka ghuru, polana malè idin ghâmpang. Ah, bânnè. Mondhuk nyarè parhatèanna ghuru. Aberri' nèka, arapa? Malè mon melanggar ta' tindak jârâjâ. Nèka bânnè nya' nèka tamalluk nèka. At-tamalluk lil istifadah, sopajâ ngala' faidah dâri ghuru. Bân polè orèng nyarè ilmu ka'dinto kodhu tadallul. Dhâbuna Sayyidina Ibnu Abbas, "Dhulliltu taliban fa uzziztu matluban." Engko' rè èpaèna è bâkto nyarè ilmu, èna cè' ènana. Èna dhâbuna Ibnu Abbas, "Kapan engko' kalowar dâri mondhuk, kapan engko' marè asakola, fa uzziztu matluban, maka orèng rè ka'dinto bânnya' nyarè engko' untuk minta fatwa, minta ilmu, ngonjhâng engko'," dhâbuna Ibnu Abbas kalabân keadaan molja. Mangkana orèng nyarè ilmu ka'dinto kodhu tadallul. Kodhu èna cè' ènana è adâ'na ghuruna. Sala sèttongnga santrè ka'dinto manabi marasa èna è adâ'na ghuru, endâ' aro-koro. Ta' tor-ngator ghuru. Manabi sè tor-ngator ghuru, tor-ngator peraturan, berarti nèka kita pantes untuk nyarè ilmu nèka. Bâdâ pottrana rèng soghi nèka. Ngajhi dâ' ka, terro ngajhi dâ' ka sè ngarang kètab Bughyatul Mustafidin. Habib Abdurrahman Al-Masyhur. Sayyidina Habib Abdurrahman Al-Masyhur. Sè ngarang kètab Bughyatul Mustafidin. Lastarè ngarang, bâdâ santrè rabu dâteng. Bâdâ rèng soghi dâteng ngèbâ'âna. Ka'dinto ana'na abdhina terro èpangajhi sareng ajunan. Sareng Habib Abdurrahman ètèngalè. Ana'na bâ'na ghi' ta' pantes. Inni ajidu fi ruh. Ana'na bâ'na ta' pantes untuk nyarè. Polana ghi' sombong. Ghi' marasa. Èpakadhi ponapa ka'dinto? Pokok tarèma'aghi ana'na abdhina. Nyarè ilmu. Èngghi. Setiap sebelum nyarè ilmu, entar ka pasar. Mellèyaghi jhuko', kok. Nya' pèssè. Akhirnya marè ka'dinto, sebelum ka pasar nyarè plastik. Anapa ma' ghi' nyarè plastik? Ghâbây bâddhâna jhuko'. La, jhâ' bâddhâna plastik. Bâddhâna kalambhi bâ'na sè ghânteng, sè bhâghus. Sabâ' ka kung, kung nèka apa nyamana nèka? Anu, apa? Apa? Nèka kung, apa bhâsa Madhurâna kung? Ya, arèya lengngen kan? Lengngen nèka kan, ghi? Bâddhâna ka lengngen apa? Mondhuk ngèbâ kalambhi ghus-bhâghus ghâjâ. Keluar, entar dâ' ka pasar, mellè jhuko', bâddhâna jhuko'. Sapa dina? Jhâ' nyaman ya, sogi bâbâji' ka ada. Nah, ya. Karena terro nyarè èlmo, ongghu jhuko' mis-amis kajâ sabâ' bâddhâna. Ajhâlân. Ka'dinto pon jhuko'. Dâteng kalabân keadaan amis, kalabân amon satèya bân pantes untuk nyarè èlmo. Ghellâ' ghi' bâk sombong, bân ghi' marasa sanèka, marasa sanèka. Samangkèn ampon pantes karena mangkana bâdâ santrè samangkèn pokon alajâ, pokon abersihan, bâji' ka'dinto. Ah, ghi' ta' pantes ollè nyarè èlmo nèka. Mon ghi' ji'-bâji' untuk abersihan-abersihan. Nah, mulai pas sampè' tur-ngatur. Soro sakola nèka ghi' ngatur. Soro bâdâ neng lao' ngatur, bâdâ neng bârâ' ngatur. Ta' pantes nyarè èlmo nèka. Ghi' ta' pantes. Karena èlmo ka'dinto molja, la yudraku illa bi'izzin, illa bidzullin, la izza fi. Karena orèng nyarè èlmo, karena èlmo ka'dinto molja, ta' bisa èsarè kecuali kalabân ma'inah. Mon molja pas ètemmo molja, adâ' pas ta' dhâddhi. Ta' dhâddhi. La ilaha illallah. Makana dhâbuna beliau, Abuya Syekh Muhammad bin Alawi Al-Maliki, "Engko' lebbi senneng dâ' ka santrè sè akhidmah daripada akhidmah aladina daripada dâ' ka, tapè akhidmah aladina daripada dâ' ka santrè sè cakang-cakang tapè tadâ' akhidmah." Karena akhidmah ka'dinto pada intinya untuk orèng ghellâ' marasa èna. Atè ghellâ' ka'dinto ma'nana marasa èna, ta' sombong. Bânnè ghâbây kesempatan untuk lè-mellè. Bâdâ samangkèn akhidmah cè' sennengnga. Oh, polana ghâbây kesempatan. Innalillahi wa inna ilaihi. Padâ bi' pottrana kèyaè, pottrana kèyaè sè mondhuk nèka, buwâng lorana kadhâng. Karena ta' sadhâjâna manabi macan nèka, ana'na macan pastè dhâddhi macan. Tapè bâdâ macan koro ghâbây ghu-tegghuwân neng kebbhun binatang, bâdâ macan lakaran macan ongghu. Ana'na kèyaè sanèka jhughân lora, tapè ghi' belum tentu padâ. Bâdâ sè lakaran kèyaè-kèyaè andi' èlmo ongghu, bâdâ kèyaè kèng lakaran ghâbây pa'-teppa'an tanang, masya Allah. Kèyaè ghâbây pa'-kopa'an. Kèyaè nèka ketika ajhâbu ètoro', ketika afatwa ngangghuy kètab. Bânnè ghâbây koro yom-siyoman tanang, atau pejabat èsiyom tanang. Mangkana mon macan, nèka macan. Macan nèka dhâddhi rajâ, rajâ hutan, bânnè koro dhâddhi sirkuit-sirkuit ka sè ghâbây ghellâ'-ghellâ'ân. Pas bâdâ lora ya' nèka, buwâng lorana nèka, mon terro nyarè èlmo. Kaamanan kèyaè lora nèka, dina sabbhân bâkto mondhuk nèka. Serrèng èkoca', buwâng lora. Jhâ' ghibâ mondhuk. Mondhuk ghibâ lora. Sanèka jhughân sampèyan, manabi nèser nèka ka bâdâ lora lap-mahelap è kanto. Mon sampèyan nèser ka lora nèka koca'è iyâ.